Reis yn ôl, dyn ni'n gorffan heddi yma yn y gegin a canapes sydd gen i ar eich cyfar chi. Ti wedi gwneud un lot iddyn ni, ti'n cario ymlaen rwan efo porc, felly be'n union ti'n wedi gwneud? Reit, be gynnau fan hyn ydy'r lwyn, felly drwch chi'n mynd am yr lwyn hir o'r porc, y tenderloin, neu drwch chi ddefnyddio fel y glwythion di-asgwn. A jyst i torri nhw'n stribedi ydw i fanna, stribedi cil fel da chi'n gweld, a wedyn beth dwi am wneud rwan ydy jyst gwneud rhyw fath o marinad i fynd gyda y blasau. Mae gennau garlleg di dorri fyny fanna. Mae gennau saws soi tua 4 llwy fwrdd, 2 llwy fwrdd o saws chili melys, a dwi'n rhoi 1 llwy fwrdd o siwgr brown, a wedyn mae gennau leim, fedrwch chi reid o'r croen i fewn, a'r sydd i fewn os da chi isio. Beth a gratio'r croen i fewn, lly? Ia. Rheswm dwi'n gwneud, wedi anghofio wneud hynny. So dyna pam dwi jyst yn deitha chi am wneud. Ti wedi paratoi cymaint i fel Dwi wedi paratoi, do. A wedyn chydig bach o bowdr chili i'ch tas chi. Lle mae o'n rhyw farinid, neisio rhyw flas Chinese yn dydy. Mae'n ei gymryd o waniaeth yn diwedd, ti'n gwybod? O, ydy. Mae o'n neis. A be eto dwi'n hoffi am yr insight yma, hwn eto'n rhywbeth ydych chi'n gwneud lot ymlaen llaw. Gore oll wrth gwrs gyda bob cig os da chi rei marinad, bodon Easter yn y marinad. Amol ia 2 awr. A fysa ti'n rhoi hwnna'n yr oergell wedyn yn y marinad? Wrth gwrs, yn yr oergell. Wedyn, dwch rhywbryd eto yn ystod y dydd pan da chi'n barod i roi nhw at ei gilydd. Mae gennau ffyn bach kebab fan hyn, a da chi'n medru prynu rei bach, chi'n gwybod fel hyn wan, sydd yn neis yn unigol yn hytrach na rhyw bethau mawr. Ie, chos yna, rhyw maint premisydd oedd yn siŵr o fod. Ie, yn hollol, yn hollol. A fel da chi'n gweld, cwbl dwi'n neud, does ddim rhyw ffordd arbennig o wneud hyn, ond just bod ni'n twistio fe i fyny, lle da chi'n blyddio. Sa'n ffordd taclus i'n ffordd glân. Mae'n beth i gofna bler, felly srai chi neu hwn ddipyn cyn eich bobl gyrraedd ar gyfer y swper. Ond dyna fo, na cwbl da chi eisiau neud gyda'r porc. Ac am bod o'n denau, dyn nhw ddim yn byd gymryd hir i goginio. Reit. Felly dyna beth dyn ni'n neud fyr hwn. A wedyn yn y sosban, beth sydd gennau'n fanna ydy saws satay, ond dyn di prynu'n barod ydy hwnna. Be fedrwch chi wneud os da chi isio, ond dwi wedi mynd am yn dod mewn jar, a fi hwnna yn wych i weini gyda'r hein mewn munud. Rwy'n gan syml i wneud os da chi isio rei cynnig arni? Ydy. Chi'n gwybod, da chi'n defnyddio fel yr menyn cnau mwnci peanut butter, da chi'n rei bach o chili, dwi yn un fi y reid llaeth coconut ag ati yn efo, ond diolch yn anodd i wneud os da chi isio. Felly, dal i wneud yr hein. Tra bod ti wedi wneud rhain yn y rhan gyntaf, nes ti wneud crustinis bach, a fel pethau fel tartenni bach mas o fara. Ti wedi llenwi nhw fan hyn. Neu di sbonio syllu di tra bod ti'n neud hwnna. O chwythu'r dded yn i fan hyn. Bys da ti'n y blaen? Na fo, yn y blaen y fanne, mae gennau salsa, a salsa eto wneud o'ch chi'n, neu un parod. A dwi wedi rei tafellu bach tennau o gig oen wedi'w goginio. A fel ydych chi'n gweld, dwi wedi coginio'r cig yn eitha pink. Felly, fel rhyw goi stecen oen fydde honne. Wedyn, sy'n ni'n mynd wedyn, mae yna efo'r peth gwyn yma nhw. A beth yw hwnna ydy chydig bach o horseradish hefo mayonnaise a chives. Dwi wedi gwneud hynna. A dwi wedi rhoi eidion ar bein hynna, so stecan fach. Wedyn yn y tu blaen y fanna, mae gynnau pethau bach bara. Dych chi'n cofio hynna nathon ni? A dwi wedi llenwi nhw gyda bolognese. Dyna beth yw'r hynna. A wedyn bolognese poeth, eto sa chi reid o fanna. Mae yna rei hefo pate. A wedyn mae gynna ni rai gyda corgymwch fe, prawns. O, rhyw bron cocktail bach. Ie, so bach hynny'n neis. Wedyn, da chi'n gweld y fan hyn yn ochr y pethau bach selsig, mae gennau beli bach cig. A cwbl di hwn ydy briwgig, cig eidion Cymreig, cig neis coch wrth gwrs. Dwi wedi rhoi pupur, halen a perlysia sych. Lle dwi'n gadw fo'n syml, ond gewch chi rei rhywbeth liciwch chi yna fo. A beth da ni am wneud rwan ydy cymryd rhyw belen bach fel hyn, agor o allan, a da chi rei perl, ond o'n i methu cael y perle bach grwn heddiw, so sgwar o mozzarella, sy'n gweithio ar un peth. Surprise bach pan ti'n cnoi mewn iddo fe. Dyna'r syniad, a da chi jyst yn siapio nhw a cael nhw fel yna. Lle dyna cwbl sy'n eisiau neud, na'i neud un arall, a wedyn dwi'n di weini yr porc. Syml iawn di. Syml dros ben. Dim byd anodd
fan hyn, fel i ti di profi ni, Elwen. Ond cymryd amser ma nhw'n dife? Ydy, ond paratoi mlaen llaw, a dwi'n credu wedyn fe gynnach chi ddigon amser i fwynhau wedyn gyda'ch gwesteion. Jyst cymryd gofal, dwi'n meddwl sy'n mor gymaint ar y frys sy'n neud cymaint ohonyn nhw, sy'n llanas yn o'i gyd, yn bod yn ofalus ac yn bwyllog, does? O, yna nhw, a dwi'n basic yna ni fama ydy yr ei porc. A ffordd bach neis y weini, dyna be dwi'n mynd i wneud rwan gyda'r hwn, yn hytrach na pawb yn rhyw ddipio fewn, oedden ni'n trafod hyn yn dod gallu mynd yn fled. Be fydde neis, dydwch bod gynnach chi ryw wydyr bach neu ryw wydyr bach shots fyswn i'n awgrymu, ond gewch chi shots go fawr gynnau fan hyn heddiw rwan. Sa chi rei mymryn bach o hwn i fewn, a wedyn y gwydra bach o hynna'n unigo wedyn, San. Na fo. So rawn ni ddim... A wedyn fan hyn... Yn wyaf fanna. Ond watchwch chi golli ar eich dillad, ond y syniad ydy bod chi'n dipio fewn. Gai jyst ofyn un peth i ti, faint o'r rhain sy'n ti'n amcangyfri ar gyfer bob person? Sawl canopy? O, da chi'n gwybod be, fe basic yn ei... Dwi'n credu bod isio feddwl am ryw 5 neu 6 i bob person. Dwi'n gwybod i hynny'n swnio'n be sa chi'n arfer. Hyfryd. Elwen, diolch yn fawr iawn. Mae'r chat yna yn hyfryd. Elwen, diolch yn fawr. Croeso, diolch.